Tongkon duka paturupanna, tikillang duka pantaraisan makaraengna. Angga sarung-sarung kalua'na, lepongan bulan angga ta'dung samalelena, kariti kurandanna matarik allo. Digente' to langnganna unggutu'i kamara massa'bu to allo dangina to endeke umpomo kamara ma'ratu to kulla' pura dipelendu'. Nalangngan unnoko'i pata'bulanna tondok lepongan bulan, naendek unnisungi kurapakna. Digente' Toraja Utara pa'gantiananna. Inde londo tang balle-balle oninna, tia tang la tiko'ka pamulangna. Londong saunganna tondok lepongan bulan, londong saunganna Toraja Utara, Bapak Bupati tungka sanganna, dengan hormat saya sebut namanya, Bapak Yohanes Bassang pa'gantiananna. Sende sipemanta rupa. Salama' rampo untongkonni allo leko'na inde dao gayang siosso. Marudindin umpelalunni kulla' simulena inde dao sarapang siturandani. Pakapannalangan kita tiro masyarakat. Nakua duka kadanna to ma'rapu tallang, bisaranna to ma'sangga bulan lao mintu' anak natampa gangko morimoni. Surona sibu, surona tole, ono mati mai tadoan mai asu, otto ono mati mai tadoanna sappa di pemaloanna. Toko matana lambiki mani petamammi tangna diteki mani pelate sanna mamalele jomai mintu' to ma'rapu tallang angganna to ma'sangga bulan lao. Langngan tangkiang gai ende duka tangki tungkanan. Apa langngan duka to tika palampiran, kende duka tika paupuran. Surona sibu, surona tole tangkung tandai palisunna balaran nampa' tanggung lissan to lingkaluana balaran tiantu. Mintu'na kata palampiran naga kata paupuran lagi suroko. Ini sudah ada tahu. Iyo, tabe' lako siulu' Kudo Pos, lo bangan tu basura bisara kana ide pa meja protokol satu. Iyo, parlu pa keluarga. Sappa di pemaloanna. Toko matana lambiki mani petamammi tangna diteki mani pelate sanna mamalele jomai mintu' to ma'rapu tallang angganna to ma'sangga bulan lao. Langngan tangkiang gai ende duka tangki tungkanan. Apa langngan duka to tika palampiran, kende duka tika paupuran. Surona sibu, surona tole tangkung tandai palisunna balaran nampa' tanggung lissan to lingkaluana balaran tiantu. Mintu'na kata palampiran naga kata paupuran lagi suroko. Ini sudah ada tahu. Iyo, tabe' lako siulu'ku to pos, dolo bangan, tu masura' bisara kana inde pa meja protokol satu. Iyo, parallu pa keluarga. La mekatabe'na' lako mintu' to pendeta sia mintu' majelis gereja. La mekatabe' dukana' lako korrondi poto paenge' lan te tondok na bu'tuna jomai pira, pira ba'bana lembang. Ondongpi la mekatabe'na' lako mintu' rapu tallang. La mekatabe'na' lako torro-torro parenta lan te tondok, camat, mintu' kepala lembang, kepala dusun. Ondongpi la mekatabe'na' lako mintu' rapu tallang. Tu rampo situlak misa' na misa' lan kapassambayangan, belanna kamembokoranna inde ambe' dipakaboro' la sanganna Puang. La denno upa' anna inde palumpunan batang rapu, rampo marampa', susitu tangnga'na kita sola nasang, ondongpi lako mintu' keluarga.